Sang Hyang Ringit yaca molah cara luir kadi gelap sumrasahan suping randuning baraja managa. Gumeter ikang pertiwi tala apah bayu teja akasa lintang taranggana. Katekeng surya candra. Mijil. Sang Hyang Kawi Suara Murti. Yan piparaya muang gati gunang tatwa dasa carita. Carita kena mangke anu marikanang kadatuan alang sanya. Sira Bagawan Domya Yayate Kiraku. Prabu Yudistira, Darma Sunu biparaya aminta, ajar-ajar ageguron marikanang Begawan Domya. Kéwala anu sutanira Diah Lismayawati, yan biparaya akrab kame lawan sira Sang Satria Mautama. Siamangkana pamurwaning aduh dasa carita. Sami dena. Tan katon ari kang wredayangan. Ari tatkala ngelah tan leh angidukaken mania tan kahidup. Yen wredayangaken kang kawedari dusta manah irya kaya sapa. Ling sang ngasung-ngasung idep kalanira Begawan Domya, ana marikanang kedatuan alang sanja. Lengleng tumeng lila mahning dreda, anglaksana tapa brata. Aji anustana aji panca kumara tuna-tunan pangan tulu umet tasik ningrat, umet daran ningrat. Awasana marikanang buminia. Yatika puja diatmika ngaran, saktin yan brahmana jati sira Begawan Domya. Nanak, nanak. Prabu Yudistira puyata kita. Dadia enjing kita dateng mari kedatuan alang sanja. Apa menawa ana singsal, apa menawa ana suksekel marikanang wredaya, warahakna, warahakna. Didine sira bapa Begawan Domya, paweruh ri parayojanan tunanak. Dadia kumeneng kami tengen ri polah nira maka ruang sanak, mangke carakan nira tawalen yan bipraya humatur. Sabda muniwar. Mametang lugra, mametang lugra titiang Ratu. Begawan Domia Palungguh Iratu. Aksi sembah pangubaktin titiang Ratu mangda nénten titiang itua keni alepa mamekul ring bepadan Palungguh Cokor Déwa Ratu. Ngadeg wesasung wara nugraha tawalén, inggih sanika. Taler ring Ratu Sang Darma Wangsa. Iratu Gustin titiang panembahan titiang. Iratu Prabu Darma nglarang darma ikang rat. Nénten wénten Prabu nglarang kadarma merah putih marudira petak ring jagaté sajaba Palungguh Cokor Iratu sesuunan titiang mamitang lugra Ratu. Mulih ring pantaraning guya diguya tawalén. Inggih sanika. Taler ring Ida Danén titiang semeton. Kedatuan Agung Alang Sanja. Taler ring linggih Iratu Déwa Putra Nata Bangli. Taler ring Iratu Istri sareng sami riki ring kedatuan. Titiang nunas geng rena sinampura nawegang puniki. Ampun kenyel saling tuni. Manegor tamu tuni. Beketo misi ngiringang dik mang. Tuntung sing orena negen. Aget pengantene beragaking jakedatuan. Yen saih go sogol nganten sing bakat panegen. Jan. Nah, bantas itono nganten den pidan cai ben cepok duadi kenekan Cina. Saih lemo-lemo beregaking amen gerang bani duadi negen. Basado san penikan itu nak lingsir, lingsiran dari nak bau melinggih maraga putus sang kesatria putus. Ida Ratu Dewa Putra Nata mapesengan Sang Mangku. Padalem beragaking masih pada. Ngaba sogon biru itu. Idah-idah megade. Ada kanggo maberanangan tuh. Yan nak roda berputar cakraning gilingan. Tua monto tuh jeroane pura itu. Ngipi raga sing taen ngelah umah keketo. Kalut kayu jelek-jelek anggon. Makejang amah tani. Mukil. Kuala raga maan masih kritis-kritis ane pang. Duaji nyen marada niki kita. Yes, kita artinya. Parada napi anan gitu. Parada gete tu lek atine. Masa kalang puri Ubud ke kita. Andika nak ngelah hotel. Apin kenten bangke tenggelam tu ke kita. Jani pun bangkrut hotel sing ada tamu mai teka ke Bali ke kenten. Semakin Covid tinggi, semakin PPKM, Iratu semakin jaya. Itu nung wai-wai ngadakang timpal pang mati. Pang manja nunu jelema. Ya nyak membangun itu no dauhne ya bangkrut kremasi. Ha, bedik nake mati. Padalem nasib jelema. Sing jo bangkrut artine ngelangahang nake mati. Oh. Ini Gusti Aji jarane warak abang. Mun sing ngelah gaib. Dong sing jak punyah sekanting. Nah, bang sing. Dek, cai maru bang warak. Penabuh ket ned. Tuake ulen tuni jungklang-jungkling ngupin gulab tekadan aluh. I Beruk manus-manus. Éngkén beruék. Sing dadi ngorang beruk, jero beruék. Éjakan lama. Yén ujan Aji sing nyekeng wayang. Gampang tuh kan. Lebihan soto babat. Kanti aukud céléng anggon soto. Iya. Soroh 84 mulut dén lah. Bangkang. Ratu istri bo jajong jéngot lala lili. Kéngkén papat tanpa céléng nungguin amoné. Nika parekané beruk tuh ngis-ngis anggona soto babat. Melengkakan dén basang. Nyak-nyak kena ngubuh tukang terang. Untung sing tukang terangé tidak mulih, Mas. Sing kéto meliak tukang kari bernyo. Dua masih Ida Ratu. Né kayang né nyumunin uling tanggal 13, da mai nyén miasa malu ditu di gunung kan. Da mulih mula kauhné gunung ada di Banjar Gunung. Da alu pesu-pesu ngomong-ngomong sing dadi melarang ngono berato. Inggih tu kata. Yén apuk ada nangkono sabuk Ida Ratu. Ané galak-galak bakat bena mengendalikan. Nak buduh takluk. Tu I Biluk di Banjar Gunaksa, tu banjar sing idang urusan. Dini aé ratu negen cenekan. Titiang pasek ngukuin. Nyoman BL Gunaksa Bangli. Pacang ngukuin karyané Ratu Déwa Putra Nata Bangli. Nah ditu malu Pak Man. Bales. Ngenceh sing bani lentu. Jéngotné bemelemat. Nak liu panjak Ida Ratu. Né reramané né Sutan Betara Bayu, Betara Guru madué sutané. Jumah aéng bantaéné. Anoman adané. Déwa Gedé Anoman Santa. Bedini masih marekan. Makejang bakat kilit tuh. Ida Ratu. Payah ini. Iraga tukang kedengang mai to. Malah iraga jani kapah teka. Kini kena bahang pang sing maseluk. Basar robansan ngayah ditu di kedatuan ngang atiné. Kadéna monopoli. Kayangné bojo makejang mat ditu suwung kedatuané mara raga kemu gitu. Koh atiné. Né yén sing bas Ida Ratu ngenikain to. Kalau dadakku ben mani wayangé né galang nesné duaji di jabo gitu. To nyén bani. Nggih tu kekata. Né nyanan jag kalau biasané kondén pragat nak lén bangun merado sakitu. Kampet bayu né. Ini bo kerabas keribis gue. Wah, yang sebat nih. Dajo bo ujan, to di lapangan bo banjir, to dini doang ngidang. Kerasak kerisik, nang di bik dalem Calonarang naké mememan di jaban pusat. Eng jadig ni beruk peluk. Adék atiné. Yén ngamargiang penerangan, pabedikin naké ngamah arak duwé. Pengkerang, itunu tutin. Bango arak timpalé, hidup bango lagu dangdut. Sembilan bahkan pokok di dalam bercinta, beh ngigel bro. Néné jogéd alia. Harus loko keton jogéd. Ini dang-dang begenep-genep panjak Ida Ratu di. Aduh, nak tua nguyuk ang abah. Asal kanggo sengak gulung. Tengkakné amen-amen sentulé. Ko kesembangan. Lian kenyiu geringsing. Kiri-kiri. Kopi coy. Kedis bangun amah. Cara kayonan. Klimpang-klimpang. Néné apa cenek celanané cuak. Apa ada makanan kita? Aduh, Gusti Aji. Sikok. Kopi coy. Tuh, nguruk-nguruk kang kedis. Karuan kedis di griya, kedis bia, kéto nak kedatuan linggih Ida Sang Sulinggih, to nyeksa gajin kopi, coy. Nah, mantas Om Swastiastu. Dewek ngajin kedis. Sing nawang sor singgih linggih kedis. Sing ja Ida Ratu duén dini maabhiséka maganti aran. Oh, kadén ket Robikon maabhiséka. Pidan lané dekané sang guru. Jani mau maabhiséka di kantor samsat. Dadi I Ratu gitu. Wayah to pang tawang. Kéweh, ini panjak liu. Pekemit kéto masih. Ada jak medem. Kalau jam makan ingetang bangun. Kéweh ngajak. Sang guru ring Banjar Pandir. Ala batun lo daya. Jak nges. Ada bangun ingetang ngopi sik. Oko ati. Énteng ngidang meli rokok. Dugasné panak kok ngantén ngidang ngiringang Ida Ratu kok Nusa Dua. Bali Tropik. Ada ngantén panak nggih si Badung urusan tamu. Pedalem hariané ilang. Amat ekonomis jelema. Lian kén Cina pun. Ibuk ada. Aduh, anak buah barunya adané ling Tegalalang, dongkangnya. Kaling antuk. Aduh, dayané kodok. Uga Calonarang viral, bah ngaji-ngaji ngrenyit di sana. Oh, kita ngerantuk. Ukana kalau nyutang danyuk ya orob. Ngalihné sadar, Bang. Ngaji-ngaji ngrenyit ka jeroan. Eh, perak Bupati Kelucu gigil. Niki kelinggihan to Ratu niki. Jelema ngai-ngai to. Ambil ngomong Ida, Ida Ratu ajak ngraos. Sing nawang sor singgih lho, Pak. Oyong lu ditu, nek ketutuh nek Ida Ratu. Bema kanggo pasepan ngalihné seger. Sing tirtaina seger. Aduh, dia menengah. Ibeluk ngidang sing mulih-mulih. Ragat di balik kuku medem. Sing kénkén taén ngelait jak niluh. Semengan ditu tepuk sanja ditu. Lalu to duang memanfaatkan bahan. Yang apa ada di kulkas itu lah. Ada becundang, becundang, tek, tek. Balengkakan dan basah. Ugané ikuh jair aja konas jair lagi kutang aduh kan. Max-nya dan Max mung-nya dan. Uling so, ayo, ayo, ayo. Kolah ngesuk nyanan. Mantap kan, guys. Dek katine. Tunggu tamu ramé. Oh, loro iyan-iyan. Koster kan sing main. Aku sibuk. Tanggal 17 main. Nah, bang kegenang ujan. Raja Ubud rauh. Uih. Padanda, sakananing padanda, tri sedaka, sarwa sedaka, makejang rauh. Bupati. Kalau ngecemet bupati. Yén nyén kadén apik, bekaruan Sang Sedana Arta mai. Akan poloné ngejang karangan bunga di depan relawan bagus. Jak mekalukan. Barak ding bupati. Bok tawang kéto kanggoang singidang. Begitu né dawanan akan di Kenawan, danginan relawan bagus di Kenawan Kadek Subrata mengucapkan khidmat. Jengah Sang Oman Sedana Arta. Apa sing ngidang meli karangan bunga amplop kelebihan lemang Sang Oman kita, Bang. Pang ada kanggo maberanang. Nak bebodoh tuh. Bedalem sebeng daging. Suruh raja-raja né, rauh Raja Blahbatuh. Tuh. Magenep takon. Sira niki mempelai berdua, titiang Ratu. Gitu. Takonana, niki orang tuanya nggih. Men orang tuanya ané lanang né istri ja. Ah, nika ten ngruang napi. Jangkrik inang. Tungkul kepras-keprus. Ngelarang mono brato. Dan ja stereo, kupingnya mono gitu. Takonin lélé lolo jawab. Oké, oké. Nuduh kopé longol-longol kopé. Ribut aja. Aduh, silur itu tegakan dalangé kan Sang Dawan. Duaji titiang icén dini selfie ketawa. Nah, lantasan wayang, amit-amit durung bisa. Eh, bakal cek upload. Kebangen, bomo wintan tugas itu, dasa guna. Mesti makerudung. Dalang liu di bebalang. Sang Dawan, Sang Dirga, tu dia dua kan tu Sang Dirga. Wayang ben gigis, Sang Dawan. Tugasné maan mabalih dini. Rerambone jumah jak ngwayang ni nugasé sapu léger masalé. Dini mau di umah mobil. Jak kedua ngwayang. Wah, saling dengkiké. Sang Mangku Dirga lodan. Rambone dajanan. Dene mesiat wayangé bareng mesiat lodan. Bimo masenjata cakra. Yén dintal apané menék Bimo masenjata cakra. Kalalinin cepok kemu Sang Dirga. Ketunasin bedik. Nang tawang ada nang nganggo di luas-luas ngenon ngwayang. Wayah tuh. Bisma Parwa, Drona Parwa. Moksa Parwa magenep. Jodohan ada Bima senjata cakra Parwa. Sing mula wayah ilmu. Sapin satone kecak. Nah, jeneng. Oh, inget bedik-bedik. Dharma Wangsa i Déwa. Dadi tumbén i Déwa mai nekain umah bapané di Kedatuan Alang Sanja. Apa mirib ada? Lakar aturang i Déwa, lakar uningang i Déwa kén bapa. Durus tunasin pamargi Ratu Naké Lingsir, nak sedeng kenyeluk alut. Sirep-sirep sing aéng kuatné, Ida magadang. Kedatuan Alang Sanja. Kanti jam 6, jam 5. Bading anggo pemikis. Peteng anggéna lemah, lemahé anggéna peteng. Tuntung kirim reramoné ané stres urin nongosin. Apin jumau taruh dadi pules. Di Alang Sanja lakun berguna magadang kéto. Iraga bo kenyel nimpalin uling pidan magadang. Jani reramoné kekirim. Ané sing dadi-dadi pules, insomnia penyakit. Tuh bo panglawané magadang. Jam 7, 6 itu. Kanti Ida Ratu ngundap. Ladné ngajakin magadang. Jani buka lebangin tukang magadang. Aduh. Ajak magadang diangkin ajin ratuné ketawa. Iraga beka tundu kedék. Matur, matur, Ratu, matur, matur. Tiang kala miyo biéh di pos. Kawingking tawaleng aing nggih, Ratu. Bah, né ketengkong lengah. Bedalang orang yuk yéh. Ija yéh meh, Bu. Maru buka kang kuah. Né kejuang honor. Tekenan tuh kakek itu menggamel. Ijéné udah maru betakon apa? Oh, kuda niki duaji ongkos wayah adat ampun waktu tuh. Titiang nak ngaturin ngadik mang. Banyak dagangan jumah suud matajen. Acan niki lelenan sekone kan dalem. Nggih nika ke itungan gelem seka sing taén dadi jak pocol niki ngayah. Yen teng keta manipuan bisa kalih no titiang tenang. Menika ados lebih segone siki dwaji gitu nikane Ida Ratu. Ah, nika di beruk nika, Mas. Pang berek ada tiang tukang ugal gitu. Ah, nika nak lemu dadi tukang lait dadi nisen. Nika ampunannya nitu bangun. Jangan lebih bangun kok. Lek aja. Pakulun sira Hyang Begawan Dung. Nganakta Darma Sunu biparaya minta ajar-ajar ageguruan lawan sira bapa. Apan sampun mario dang kayangan muang jagat Indraprasta Negara. Iya marninita antianing ulun biparaya minta ajar-ajar ageguruan muang biparaya abiseka nata samangkana pangartikane sira Darma Sunu. Inggih Ratu, taler titiang mangda polih taler matur ring penangkilan Ratu, aksi sembah pangubaktin titiang. Ngadeg kita celaka. Lah gagal tampuan. Inggih Ratu, Ratu. Hyang Begawan Domya, riantuk puniki purin titiang, umah titiang, gunungan titiang, tur maning kayangan marajan. Kayangan tiga taler sampun puput irika ring Indraprasta, titiang makarya puri nyonto purin Ida Sang Hyang Indra irika ring swarga Indraloka. Mangkin sampun mario tur sampun puput, titiang pacang nunas ajah-ajah ring Iratu Begawan. Cutet ageguruan titiang ring Iratu. Taler titiang pacang abiseka nata. Mangda nenten tulah titiang ngamel jagat iriki ring gumine, asapunika baos Ida Yanak Ratu. Oh, kita Sutan Kudarma Sunu. Wenang kita abiseka nata. Didine kita manadi sang satria putus. Manadi bujangga Wesnawa. Wenang kita ngawrat ikang paraja menala. Jayanam jayate sundaram dwija utiyate. Apan sahananing wong mijil marikanang garban ikang wong pawestri, cemer ngarannya wenang kita apudala. Bapan tu pinaka nabe marikanang kedatuan alang sanja. Tan arta tan kama pidonya tan yasa. Kewala kita didine lengleng tunggang lila mahaning reda anglaksana tapa barata. Saha tilinganing amek tan wiarta geleng ta. Samangkana pangartikan sira Begawan Domya. Nah, cening, cening Darma Wangsa, I Dewa. Mula pantes, mula patut, I Dewa, nglarang ane madan abiseka nata. Apan I Dewa suba kasengguh pararatu ngamel jagat ngisi gumi ditu di Penawa. Patut I Dewa abiseka ratu. Pang sing I Dewa tulah ngisi gumi ditu di Indraprasta, jayanam jayate sundaram dwija utiyate. Sahananing manusia yang lahir di bumi, lahir dari seorang rahim ibu, to madan cemer kasengguh sudra. Sangkal I Dewa patut mapudgala, sangkal nake alit, nake cerik marembas. Mara lekad ada upacara ngelepas aon, ngeroras lemengin nelu bulanin, abulan pitung dina aoton. Ada masih metatah, mebayuh. Ada masih nunas pawintenan. Yen I Dewa linggih I Dewa cara jani patut I Dewa mabiseka nata. Apan sesana nganut linggih pang cocok tegak linggih lungguh I Dewane ditu di Penawa. Sakewala pang saha tilinganing amek tan wiarta geleng to. I Dewa patut sikiang kenehe, becikang kayune, sekenang I Dewa mabiseka. Apan cara jani nak nguncungang boké dida aluh. Merucutang boké ané ngelénténg betén sukeh. Pang sing cara sulinggih-sulinggih sampradayan. Mayah 700 i déwa madadi sulinggih-sulinggih masal adané. Madiksa masal. Kondén karuan beneh, kondén karuan pelih, melihang ya masih sing bani. Menehang masih sing bani. Sekenang i déwa, yén i déwa lakar maabhiséka apan Sang Nata Ratu, ksatria putus, ksatria mautama patut maabhiséka malu. Sekondén i déwa madwi jati. To madan bujangga waisnawa danarjana pang tawang i déwa. Sakéwala i déwa yén sajeroning maabhiséka, sajeroning i déwa lakar dadi sulinggih. Patut i déwa nawang sastra ané madan papat, catur bandana darma. Ané madan catur bandana darma né to besik i déwa sing dadi nu madan i Darmawangsa amariaran adané meseh adan i déwa. To tergantung panugrahan abé. Amariwésa. Tingkah lakuné pang luung, mabaju, macelana sing dadi, majalér sing dadi, yén suba i déwa maabhiséka, patut i déwa terus nganggon kampuh utawi kamen. Sing dadi déwa maudeng, né ba cara i déwa jani dadi praratu sing maudeng, Sang Darmawangsa. Sing nganggon gelung cocok sang satria putus. Yén i déwa nyak meli udeng, nyak meli gelung, pang akilo ngidang misi mas. Sakéwala i déwa kondén pantes. Yén suba i déwa mapuggala madwi jati, i déwa patut nganggon bawa. To mara dadi. Amari lelanguan. Pesu sing dadi déwa malali daidah ngawag-ngawag. Pang nawang ring sajeroning tata titi, batas-batas. Sing dadi negakin motor, nekeweh, kalingan nyupir. Aguru susrusa. Ngalih i déwa guru, ngalih ajah-ajah, ija dadi sing ja harus sik bapa pranda nabé, sing ja harus sik nabé né duén. Ngalih i déwa guru atra, ngalih timpal ané melah, apan lingkungan timpal to ri sat-sat guru. Pengalaman adalah guru. Sangkal nak kéweh merangin diri sendiri ané kéweh. Raga di musuh mapara ring hati ya ngwania tan madoh ring awak. Yén bahasa planet, the enemy is yourself. Musuh yang paling berat adalah dirimu sendiri. Yén suba i déwa ngidang mengendalikan diri, ngidang merangin indria, sapta timira ané ada di déwék i déwa to. Mara ja lantas i déwa maabhiséka, pang luung guminé déwa ngemang conto dini di Penawa, pang dadi guminé moksatem jagat idem ya caci darma. Itu yang pang tawang i déwa. Sing dadi ngawag-ngawag i déwa yén maabhiséka apa bén dadi praratu, apa bén dadi raja dini di guminé, harus i déwa dana. Sangkal sekondéné déwa abhiséka ada arta kama moksa. Arta malu alih, pipis malu alih. Yén i déwa suba ngelah arta brana kasugihan mara tuutin kama keinginan. Mara nyemak gaé moksa sidori. Yén ba pipis sing ngelah, keneh duén gedé. Uju-uju ba nyemak gaé moksa, pang sing takutin bapa matumbak lesung lala lulu i déwa. Asapunika baos Ida Naké Lingsir Ratu Ida Nabé. Tuutang Ratu. Iringang rabaos Ida. Ida nabé nak beliling sepur kan koné. Yén sing Déwa Sang Darma Wangsa adan kénten nikané. Bapa sing nyak ngalih sisia, ngalih murid. Bapa sing ngawag-ngawag ngajahin murid. Ulat ada dadi nabé liu ngelah murid bermasalah. Ada ngalih dulang murid. Ada selfie di medsos memekan. To makané bapa selekep ngalih murid, yén boya Déwa Prabu Darma Wangsa, suba kaloktah di guminé bapa nyak nganggon I Déwa murid. Jakti niki Ida Bagawan nak sikat. Ngantos dados Bagawanta Gubernur. Bagawanta Pura Besakih, I Megawati nunas kopi niku ring griya to. Patut Ratu niki sampun anggé nabé to. Iya yang samangkana sira bapa. Ulun biparaya tumut lawan ojar nira yang nabé. Inggih Ratu, Ratu. Begawan nabé. Napi ja sané nikain Ratu titiang pacang ngiring, Ratu. Jaga kita ayua kita wani lawan sira nabé. Ayua kita neleng. Aring luhuring ngaceking. Samangkana pangardikané sira nabé. Tur maning nak liu pesan pancangané to. Yén I Déwa dadi nanak, bapa nabé sing dadi nyong ring luhuring ngaceking. Sing dadi I Déwa cedur bangkiang sing dadi nolih warnan bapa. Ngenyekin lawat nabé sing dadi. Tuh, ngemaluin nabé majalan mamargi sing dadi. Yén nepukin pananda nabé utawi begawan nabé, Déwa harus matetikel nyumbah cokorné gisi. Beketa tangané, I Déwa kéné pentelu. Tuh. Sing dadi ingetang nunas nomor nang. Ah, cai ngawag-ngawag. Eng sukahné dadi padanda utawi sulinggih nang. Angkan aturan pang tawang cai. Sing dadi jeg sekedar mabiseka, sekedar madiksa. Gitu nang. Oh, kalau harus bares. Kén panjak sangkal terbuka dini di kedatuan Alang Sanja. Di kéngkéné pedalem masih Ida Ratu. Cara babakan pulih. Ah, babakan pulih kéngkén. Di sing ngelah jinahé ba pedalem. Pekidiang payu to. Anggona ragana sing ada. Menak dana kéto naké. Mula kéto sebagai para ratu. Kéto aturané kén nabé nang ketat mula kéto. Men yén umpama meju nabéné kan maluan nabéné meju kén anakné. Nah, di telabaé. Oh. Pas né petakon ciné sigug. Yén cara nanang, logika nanang, Ida nabé di tebénan. Muridné nanakné di luaran. Adi kéto? Tain nabéné pang ngiring anggo kén tain nanak. Pah. Eng ruwetné kad meju ada atur. To jani untung makejang pedanda né ba ngelah WC. Sing kéto pidan di bulakan marérén meju pedanda. Adi kéto nak kar ngayunin kon. Suda malu. Sakit lah né basang pedanda. Wah. Sakéwala nanak, nanak ayua kita mangké aminta ajar-ajar. Apan bapa kari suksekel marikanang anten ora daya. Bapa adué suta pawéstri mangaran Ni Diah Lesmayawati. Ana raksasa marikanang kedatuan. Mangaran Kala Pracona. Prabu raksasa sakti temen. Angusak-asik sira nanak Ni Diah Lesmayawati. Rahina wengi atawan-tawan tangis nanak. Samangkana, samangkana, ya. Nah, cening, cening. Né ada Prabu uling Medang Kemulan madan Ni Kala Pracona. Bapa ngelah panak ukud madan Ni Diah Lis Semayawati. Sedeng pamengpeng bajang to suba keneh angken raksasa. Jag gulgul panak bapané sabilang wai. Rayuna, bo sing nyak ngasih paksa. Bapa kéweh yén sing ngemaang pelih. Yén ngemaang masih pelih apan bapa nglarang darma kawikon. Sing dadi bapa Brahmantya. Di samping to bapa nawang masih jaman suba milenial. Cara jani sing dadi kéné jodoh-jodohan orang.